Mm, Dai, mira, ya llegué a Montañita, estoy en un cuarto, estoy durmiendo. Bueno, estaba, ya me desperté. Uy, todo bonito. Estoy con unos ventanales, solo que aquí no se ve la playa. Pero bueno, el baño. Esto es por acá. Pero está todo nublado, está lloviendo. Ay, abre la ventana. Ahí se ve mejor. Pero no se ve nada por allá. Está todo lloviendo. Ay. Ya. Espero pasar unas buenas vacaciones y olvidarme de todo.